Di Hamua Kadongan, jumpa muse di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hatani debata jumolo mahita martanyang. Asini rohama di hamu dohok dame nasian debata mata, dohok nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat dohok judul Manangihon Padan Nabadia. Marojaha mai sian hatani debata di Sadam Musa 10 pitu ayat sada 127 dohot pangodol hononna sian Sadam Musa 10 pitu ayat sia songonoma didok disi. Aku ni didok debata tu siabram hope sai ingok ma padan nahubaheni ho dohot pinoparmu sogot marsudut-sudut. Molo dipabakit sasahalak gabe panean ni raja. Dilehomma tuibana baju-baju, hasangapon dohot baga-baga na balga. Alay didok raja ima, mangolu maho hobar tu hasangapommu. Songonima debata majo si Abraham dohot hita. Di Sada Musa 10 pitu ayat sada, di jo debata do si Abraham, na dipudian niari gabe si Abraham. Asa mangolu ngolu naso hasurahan. Dang holam marjaji debata dipangido ibana do muse hasatiaon si anak kajolma na hinaholonganna. Di ayat sian niturpukon diodol hodo muse na dijau debata do si Abraham doho pinoparna asa mangaradoti padan natuibana. Dang pareta parsahalia non alai pajauon saleleng ningolu do. Di parsaoran parpadanan debatado na berinisiatif mabain baga-baga jala tarjo do jolmai lau mangalusi baga-bagay. Parsaora parpadananon tatada marhite parsunaton. Tada parsunaton ni dipasahat dang songo boban alay songon simbol ningolu na pinapulik manang na pinarbadiaan tu debatado. Dioloy si Abraham do nang pe swapalatakas diatu si ibana. Porsia do ibana di debata na majo ibana, pangoloyon nai gabe tiatianan ha porsiaon siya sudut tu sudut. Jala si tiruon dia kana porsea rodi saleleng nilelengna. Laus tarjo do hita tupadan holong na manotongi. Dada marhite-hite parsunato pardagingon, alay marhite-hite roha na hibul. Di pasahat tu debata. Dada holapay maho pasu-pasu sabing, alay mangolu, uduk, diadopan na ganopari. Oma sada parsitutuon, lau mardalan rapdoho debata. Pasahat tot sadok pardalanan ningolu tu ibana, jala uduk mangulahon, lomo ni rohana. Amin. Moliate matuhan dihatam barita naulina ku jalo hami, pasu-pasu mahatami marurat marparbue di roha ate-ate nang pikiran nami. Saha di homa ngolo nami. Saha di homa daging nang toddi nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, martangia kami tuho. Amin. Songoni mahatani debata renungan dihita sadarion, unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagi hotwa kadongan ala marhitei na dohot dohita mangurupi ulau marbarita nauli rab dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate debata mamangaramoti Horas.